Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. Сийлахь волчу АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къам, вай сатуьйсуш долу маршонца, вай сатуьйсуш долу АллахӀ Делан некъаца бусалба а долуш дуй, нохчийн пачхьалкх Ичкерин маршонца долуш, АллахӀ Делан некъаца долуш дуьненан, эхартан а АллахӀ Делан къинхетам Дала делла дойла вайн нохчийн къам. Тахана хӀара къамел вай, Дала мукъалахь, АллахӀ Делан дуьхьа вай къоман пайденна, тӀаккха вай къоман дуй, тахана бан безаш болу некъ, тӀаккха вай къоман лардан дезаш долу хӀуманца, тӀаккха тахана хӀокху дуьнен чу лаьтташ долу хьолах лаьцна, иштта и довзуьйтуш, Дала мукъалахь, нийят долуш хир ду. ТӀаккха тахана вайн нохчийн пачхьалкх Ичкерин маршонца, Делан некъаца вай къомо беш болу некъ яккхий халонаш дуй, даккхий хӀуманаш хьалха ган а гуш, и ла а ловш дуй. ХӀокху дуьненан даккхий масалшца, доьналлица, эцу къонахаллица, эцу бусалба динца, эцу АллахӀ Делан некъ чӀогӀа а долуш, Делан цӀарца а долуш, АллахӀу акбар бохуш, дӀадохуш нохчийн къам ду вай, Дала мукъалахь. Баккхий толамаш бохуш дуй, хӀокху дуьненахь а дуй, и толамаш дуй, тӀаьхьалонан, тӀаьхьалонан а дуй, дукха чӀогӀа дуй, беркатанца, шен исторически, шен бух болуш дуй. ТӀаккха и АллахӀ Делера толамаш болуш, АллахӀ Делера беркаташ долуш, Дала мукъалахь, дукха чӀогӀа беркате хир долуш хьал ду. ТӀаккха тахана хӀокху дуьнен чохь хӀоьттина долу хьал, Дала мукъалахь, сийлахь волчу АллахӀ Дала, и вай мостагӀа дуй, и АллахӀ Делан мостагӀа, гӀазкхий, Российская империя, империя зла аьлла, хӀокху дуьненан бале а яьлла, хӀокху дуьненан къизаллица преступленеш дуй, убийстваш массовый, геноцидаш дуй, пытканаш, дукха чӀогӀа страшно дуьнен чохь дуй, преступление против человечества аьлла, иштта дуй, лаьтташ веками хьайогӀуш боьха империя ю и российская дуй. Иза, Дала мукъалахь, хӀинца гергахь ма ю, хӀара дуьне а сийлахь волчу вай АллахӀ Дала гӀатта а дина, эцу гӀазкхашна дуьхьал а даьлла, уьш евзина, уьш гучуевлла, уьш церан къизалла, церан боьхалла, уьш мел ямарта, уьш мел къиза, хӀокху дуьненна а дуй, кхераме хилар и гӀахина, хӀокху дуьнен тӀе мел долу эскар, хӀокху дуьнен тӀе мел долу пачхьалкхаш тахана и гӀазкхий го лоцуш, дӀа а хӀуттуш, иштта дукха хан ялале, иншаллахӀ, сийлахь волчу АллахӀ Делан лаам, Делан пурбанца и российский, и боьха импери, иза вовшах а яьлла дӀа а эр ю. Кхин йоккха заман чохь, дуьнен чохь дуй, Дала мукъалахь дуй, и импери хир яц, и къизалла, и боьхалла лаьттур яц. Царах эгӀабевлла, царна тӀаьхьахӀоьттина, Делах бевлла, бусалба динах бевлла, къомах бевлла, шайн истори а йоьхкина, бусалба дин сийлахь дуьнен чу мел долу хӀума а доьхкина, лелаш йолу и национал-предательш, царна тӀаьхьа, Дала мукъалахь, уьш а дӀавур ю, дӀаюьйр ю. ТӀаккха цу тӀехь и шеко а яц дуй. ТӀаккха тахана вай хӀокху дуьнен чохь дуй, хӀокху дуьненна гайта а гойтуш, хӀокху диъ бӀешар чохь эцу боьха империн дуй, хӀокху дуьнен чохь буй теша аьлла эццул герзан ницкъанца, массо а агӀор дуй, шайн дукха чӀогӀа дуй, агӀо а йолуш дуй, веками хьайогӀуш йолу, хӀокху диъ бӀешар чохь вайн нохчийн къомо эцу передовой хьалха дӀа а хӀоттийна, хӀара дуьне а лардеш, хӀокху дуьненан пачхьалкхаш дуй, маршо а ларъеш, хӀокху дуьненан бакъонаш а ларъеш, Делан дуьхьа, и бусалба дин, и АллахӀ Делан дош къуьйбуш, хӀокху дуьненан бакъонан байракх айба а айбина, эцу маршонца дуьхьал лаьтташ нохчийн къам ду вай. Иза хаа деза, иза дицдан ца деза хӀора нохчичо дуй. И нохчи бохург, иза хӀокху дуьнен чохь АллахӀ Дала вай кхоьллина вай бусалба долуш нохчи, алхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин, и доккха совгӀат ду иза, доккха беркат ду иза дуй. ХӀунда аьлча вай нохчалла АллахӀ Дала эцу орамца и бусалба долуш дуй, и дуьнен чу доллушехь дуй, эцу гӀиллакхца, эцу доьналлица, эцу къонахаллица, эцу дика хӀуманца, и АллахӀ Делан некъ безарца иштта дуй, чӀагӀдеш дуй, хьаделла и беркат ду вайн дуй. Иза хилар бахьана долуш дуй, Тахана а хӀокху дуьнен чохь дуй, Дала мукъалахь, дика масалца. Тахана а хӀокху дуьненахь даккхий вайгара беркаташ гайта а гойтуш ду, иза мостагӀчунна дуьхьал детташ ду вай. ХӀокху дуьнене ца яьккхина йолу импери толам а баьккхина, эцу шайн Кремль чуьра дӀа а хӀоттийна, церан и президенте къурд а алийтина, кхин йоккха заман чохь тӀамца шаьш догӀур ма дац нохчича, хӀинца йоккха заман чохь машарца хир ма ду аьлла, хӀокху дуьненна хьалха дӀа а хӀоттийна, шин шар чохь дуй тӀамца толамца, дуьненна и беркат дӀа а гойтуш, иштта АллахӀ Дала и толам белла иза империя къам ду вай. И хӀокху дуьне дахар история человечества мел иза хир долуш ду, и вайн лаьттар долуш, АллахӀ Дала хьаделла, Дала мукъалахь, и совгӀат ду иза. Цундела тахана вай къоман дуй, вай беш болу хӀара хала некъ дуй. АллахӀ Дела герга буьйцуш болу некъ атта цӀа а хуьлуш бац дуй. И дукха чӀогӀа халонна даккхий хӀумаш гойтуш АллахӀ Дала Ӏилма хьадоьлуш, цу некъа чӀагӀдеш, цу некъаца АллахӀ Делан къинхетам тӀебуш дуй, иманца, бусалба динца, гӀиллакхца, дика мацаллца дуй чӀагӀдеш къам, Дала шен дукха дезаш, и чекхдоккхуш хьадаьхкина ду, хӀокху дуьне кхоьллина дахар мел хир ду. Цундела вайн тӀаьхьалонан Дала мукъалахь беркате хир долуш ду, вай тӀаьхьалонан Дала мукъалахь, вай хӀокху дуьнен чохь дуй, вай дайша, вайл хьалха болчара хьегна долу дуй къа, эцу маршонца а, Делан некъаца а, царна дика масал долуш, царна и лардан, и беркаташ дукха чӀогӀа дуй, хир долуш Дала мукъалахь лаьттар долуш ду. Цундела тахана вай дицдан мегар дац, тахана и боьха российский импери, и импери зла олуш долу и боьха пачхьалкх, хӀара 400 шо хан ю вай, къам заложник лаца гӀерташ. Заложники хьалоцуш, латтош, вай тӀемаш беш, аракхуьйсуш, церан и чекх ца долуьйтуш, и къийсам хӀокху 400 шар чохь дуй. Оккупаци еш, оккупаци бохург ду, и эскар гонах дӀа а хӀоттадой, и шайна дохкабелла болу и национал-предательш уьш дӀа а хӀиттабой, уьш эца а оьций, цаьрга дуй, и шайн боьха Ӏалашонна къоман тӀехь цуьнан сий дойуш вахьтаӀабой, къизалла латтуьйтий дуй, и шаьш бохург тӀедаккха гӀерташ, эскарца гонах, оккупацица гонах а йой, агресси еш дуй, дукха чӀогӀа къизаллаш еш, пыткаш еш, убийстваш еш, иштта дуй, веками хьадийна хӀума дора дуй. Амма вай къоман Дала мукъалахь и доьналла, АллахӀ Делах тешар, и Делан гӀо хилар бахьана долуш, церан и чекх ца долуш, Дала мукъалахь, тахана дукха чӀогӀа АллахӀ Дала хӀокху некъа цӀарний дуй, эцу маршо чӀагӀдеш хьадийна къам ду вай. Цундела вай тӀаьхьалонан, вай къоман дуй, хаа дезаш ду, вай къам тахана заложниках оккупировать дина латтош ду цара. Муьлххачу хенахь шайн луъург дуй, вай къоман тӀехь хӀотто, этто болуш, лелош, кечам беш, и къам аьлла долу хӀума, вай нохчий, вай доьналла, вай барт, вай бусалбалла, вай и ша дика мел долу хӀума хала дина дӀадаккха, и программа йолуш лелош хӀумаш ду цара дуй. ТӀаккха Дала мукъалахь и церан чекх ца даьлла, вай долуьйтур дац. ТӀаккха кхетам болчарна, хьекъал долчарна, истори йовзучарна, Ӏилма долчарна иза хаьа, тӀаккха и заложниках бохуш лаьтташ долу хьал, иза муха ду, и хӀун ду, иза дукха чӀогӀа къиза хӀума дуй, дукха чӀогӀа дуй, хийра къаьмнаш хӀаллакдина, ду-дац ца хууш дуй. ТӀаккха эцу гӀазкхех дӀа а тарлой дуй, царах дӀа а хетий, дӀа а долуш дуй. Иштта дуй, хьадеана хӀумаш ду уьш дуй. Цундела вайна дицдан мегар дац шен пачхьалкх, шен даймахкахь шен пачхьалкх йоцу къам, иза лайш хила а ду, иза хӀаллакьхила дӀадаьлла ду. И болх вайна тӀехь хӀотто гӀерташ дуй, цара хӀокху 400 шар чохь хьегна иза ду. Дала мукъалахь, иза чекх ца даьлла, вай пачхьалкх хир ю, хӀокху дуьненан бакъонаш юкъахь хир ду, и бакъонаш къовса этто а болуш дуй, дика масалца а долуш вай къам Дала мукъалахь маршонца дӀа а хӀуттур ду. И нохчийн пачхьалкх Ичкери АллахӀ Дала эцу шен сийца, ларамца, хӀокху дуьненна гайта а гойтуш, толам эцу импери гӀазкхи яьккхина долу нохчийн къам, Дала мукъалахь, и нохчийн пачхьалкх Ичкери дӀахӀотта гергахь а ду, тӀаккха ваьш даймахка хӀокху дуьненан массанхьа а дуй дӀасакхиссина, хӀокху дуьненан тӀе кхача аьтту боцуш дуй лелаш долу нохчийн къам, даймахка шен нохчийн пачхьалкх Ичкери маршонца а дирзина, Дала мукъалахь даккхийдеш, барт чӀагӀбира, машарца, бакъонца, дика мел долчу хӀуманца, дуьненан массо а пачхьалкхаш, къаьмнаш гергарло а долуш, Дала мукъ лахь вай дӀахӀуттур ду. Тахана хӀара вай истори, тахана хӀара ас ваха дуьйцуш долу, дуьйцуш долу хӀума иза вай тӀаьхьалонан хӀара хаийта, вай тӀаьхьало эха ца далийта, хӀунда аьлча 100 шо даьлча, 1000 шо даьлча, муьлха заманчохь хир иза, вайна хьалха лаьттина, вай тахана и бакъо айбина йолу байракх, вай тахана эцу передовой, хӀокху дуьненан хьалха, хӀокху дуьненан маршо, хӀокху дуьненан бакъо а ларъеш, хӀокху дуьненан массо а къаьмнийн пачхьалкх, эцеран маршо, царна и бала ца кхочуьйтуш, хӀокху дуьненан эцу дукха чӀогӀа боьхачу Россия импери, эцу импери зла аьлла, передовой хьалха тӀемаш лаьтташ хӀокху 400 шера хьадогӀуш къам, и дицдан мегар дац. Эцу бакъонца хӀокху дуьнен чу дахар мел ду, чекхдовла а деза, эцу бакъонца вай мел ду, Дала мукъ лахь вай АллахӀ Дала аьтто бийр бу, Дала мукъ лахь вай йохк-эча хир ду, Дала мукъ лахь вай дукха чӀогӀа ду, барт болуш, хӀокху дуьненан ларам болуш ду, дуьненан а, эхартан а АллахӀ Делан дахар хир ду. И бакъо АллахӀ Дала билгалъяьккхина, сийлахь волчу АллахӀ Дала ша даздина даийтина шен дош Къуръан чохь, бакъо хьакхечи, харцо хӀаллакьхила дӀаели, харцо хӀаллакьхила дӀаяла кхоьллина ма ю аьлла, хӀаллакьхила дӀаели ма ю аьлла, иштта ду бакъо хьакхечи, эццул еза ю бакъо, эццул деза хӀума ду иза. АллахӀ Дела бакъонца ву. Цундела мел хала далахь, мел чӀогӀа ду вайн тӀе хӀумаш кхаьчча, и бакъо шайгара дӀа ца йолуьйтуш. Иза бакъонца дуй, Деле доӀанца, кхайкхамца, Ӏамалца, хаза зикарца, сагӀанца, дика ламазца, дика мел долчу хӀуманца, вай кхин а сов долуш дуй, къахьоьгуш Делан некъаца царна кхиамаш беш мел ду, Дала вай аьтто бийр бу. Цундела мел хала далахь а, эцу керстан мостагӀчун дуй, царах озаделла, царах я кхераделла, я церан хӀуманах эгӀаделла, я кхин ницкъ бац аьлла дуй, кӀелдисина цкъа а мегар дац вахьтахь, хӀунда аьлча эццахь Делах долу дукха чӀогӀа кхерам бу. Вайца АллахӀ Дела мел ву, вайца бусалба дин мел ду, Дала мукъ лахь, вай зуьйш бен хӀума дац иза, АллахӀ Дала. Тахана уггар хала заман чохь чекхдаьккхина вай. Тахана Дала мукъ лахь дуй, вай гергахь ма ду, дукха чӀогӀа сий ларамца веш пачхьалкх дӀа а хӀоттийна, хӀокху дуьненан хьалха ларамца чекхдовлу. Цундела АллахӀ Дала аьтто бойла вай. Вай тахана хӀокху дуьненан хьега дезаш долу къа, дукха хӀокху дуьнен чохь дуй, ша волволчохь дуй, вай хӀокху маршо некъаца, тӀаккха АллахӀ Делан дош лардеш, АллахӀ Делан некъ ларбеш, тӀаккха элчан суннат лардеш, Делан элча, Делан салам-маршалла хилар, цуьнан суннатца, Къуръанца, Делан дашца нислуш хьадогӀуш Дала мукъ лахь къам ду вай. Цундела вай тахана ша волволчохь хӀара боккхуш болу некъ дуй. ХӀара Делан дуьхьа бу. ХӀокху Делан дуьхьа вай хьоьгуш долу къа, иза гӀел ца долуьйтуш, кхин а чӀогӀа дуй, Делан некъаца дуй. Дика масалца, хӀокху дуьненан дика кхиамашца, тешамца дуй, гӀиллакхца, Ӏилманца дуй, хӀокху дуьненан дӀа а гойтуш, гергарлонашца дуй, иза дика хӀуманца, Дала мукъ лахь, вай хилчахьана, хӀара дуьне а вайца а долуш, дукха чӀогӀа дуй беркатанца, ваьш боккхуш болу хӀара некъ, вай тӀаьхьалонан, бусалба дин, Делан некъана беркате болуш, кху дуьне дахар мел ду, баккхий а беш, вай нохчийн къам, бусалба нах, хӀара дуьне бахар вай, Дала мукъ лахь, дӀахӀуттур долуш ду. Цундела ша волволчохь дуй, хӀокху некъаца къахьоьгуш верг дуй. Цу тӀехь уггар коьртаниг хӀун ду, хьалакхуьуш берш дуй, эцу некъа тӀехь дуй, нийса новкъа бахар, эцу некъа тӀехь дуй, уьш кхин а чӀогӀа дуй, Ӏилманца, кхин а чӀогӀа дика хӀуманца, вай нохчий, нохчалла довзийтар, вай баккхийш ма-аллара, алхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин, бусалба олуш нохчий кхолларна олий, баккхий беш ду Ӏадийна, хӀунда аьлча вай нохчий дуьнен чу волуш я АллахӀ Дала и бусалбалла, и дика хӀума, и гӀиллакх дуй, и Дела герга буьйцуш болу некъаца дуй, эццул дуй, чӀагӀдина, дуьнен чу долуш я дуй, и дика хӀума. И Делан къинхетам хьабелла къам ду вай. Эцу гӀиллакхца, и гӀиллакх ялсамани чуьра арадаьлла ду иза. А вай нохчийн иза дуьнен чу волуш я АллахӀ Дала вай къоман хьаделла. Иза деза хӀума ду иза. И гӀиллакх доцург иза ялсамани чу кхочур воцуш ду. Цундела и нохчийн некъ вайна нохчийн, и некъаш бовза беза. Вай тӀаьхьалонан, вай нохчийн къоман, хӀунда аьлча вай нохчийн къам и дика масал хӀокху дуьненна хьалха дуй, и даа долуш, хӀокху дуьненна дӀагойтуш дуй, и дика хӀуманца, Делан дуьхьа, и Делан дашанца дуй. Вай хӀокху дуьнен дахар мел ду, цу тӀехь къахьега дезаш ду. Цундела уггар хьалха дуй, шаьш долу-долчохь, хӀокху Делан некъаца, хӀокху вай маршо, вай нохчийн пачхьалкх Ичкерин маршонца дуй, и хаза бусалба дин, АллахӀ Делан дашанца, цу тӀехь дуй, кхетамца дуй, къахьоьгуш берш дуй, уггар хьалха и вай хьалакхуьуш берш дуй. Царна и Ӏилма довзуьйтуш, царна и гӀиллакхаш довзуьйтуш, нохчалла, бусалбалла, цу тӀехь воккханиг, жиманиг дуй, диканехь, вонехь дуй, тешамца хилар дуй, вовшийн ларамца хилар, вовшийн бартца хилар, вовшийн гӀонца хилар, и ша дерг АллахӀ Делан беркат ду иза дуй. И долчуьнца бен АллахӀ Делан къинхетам тӀебуш бац, цуьнца бен АллахӀ Делан некъаца дӀадалуш дац. Ткъа и даккхий хӀумнаш ду уьш дуй. И нохчийн гӀиллакх дуй, и нохчийн дуй, дахар девзаш воцург, хӀокху дуьнен чохь дуй, цуьнан лела хала хир ду, и некъаш довза дезаш ду, цу тӀехь муха лела веза, цу тӀехь чекх муха вала веза дуй. Уьш вай Ӏалашо, ша волу волчу муьлххачу пачхьалкхехь валахь, кхин а чӀогӀа дуй, совдохуш, кхин а чӀогӀа довзуьйтуш, язош дуй. ТӀаккха тахана вайна сийлахь волчу АллахӀ Дала баккхий аьттонаш белла, тӀаккха телефонашкахь WhatsApp-аш дуй, тӀаккха мел йолу сайташ дуй, тӀаккха кхин йолу дуй, программаш, мел долу хӀуманца вовшийн довзийта, вовшийн дика хӀума хьехам бан, вовшийн, тӀаккха цу тӀехь дуй, и некъаш хьабоьрзуш, эцу некъашехь кхиамаш беш дуй. И гӀиллакхаш довзуьйтуш, и нохчийн, и гӀиллакхийн некъаш дуй, и бусалба АллахӀ Дела герга буьйцуш болу. Цу тӀехь дуй, хӀораммо чу а дуьллуш, и вай хьалакхуьучарна дуй, эцу некъа тӀе а бовлуш. Ца хууш дерг вовшийн хатта а хоттуш, дагах болуш дуй. Вай аьлча Делан салам-маршалла хиларга, шена ца хууш хаттар, иза ах Ӏилма ду аьлла. ТӀаккха иштта дуй, цу тӀехь дуй, вовшийн дагах а довлуш, вай тахана, Дала мукъалахь, жима къахьегчахьана, тӀаккха ваьш маршонца паргӀат а девлла, тӀаккха ваьш даймахка цӀа а дирзина, тӀаккха хӀокху дуьнен чохь хила ма-деззара, и некъ хьа а боьрзуш, цу тӀехь дуй, и аьтто вай хьалакхуьучарна ла а луш, хӀокху дуьненан беркате а долуш, Дала мукъалахь, вай дӀахӀуттур ду. Цундела и къахьегар дуй, вай баккхийчара ма-аллара дуй. Аша нагахь санна къахьегар дикачу хӀуманна делахь, и къахьегар дӀа а делла, и дика хӀума дуьсур ду шуна дахар мел ду. Нагахь санна аша вочу хӀуманна къахьегар хилахь, и къахьегар а дӀа а делла, и вон а дуьсур ду шуна аьлла. Цундела и вай къахьегар, хӀокху дуьнен чохь эцу дика хӀуманца хӀораммо дерзийна, и кхетам, и хьекъал хьаделла деза. Цу тӀехь вай къахьега деза, и бух дуьтуш дерг, и дика хӀума, и тӀехьалонан корта айбина, и дика масалца хӀокху дуьненна гайта гӀиллакх а долуш, тӀаккха Ӏилма а долуш, ларам а болуш, тешам а болуш, барт а болуш, цу тӀехь сийлахь волчу АллахӀ Дала аьтто бойла вай дуй. ТӀаккха таханара аса деш долу къамел, тӀаккха тахана Делан дуьхьа баккъал дуй, шен къам, шен маршонна, шен тӀаьхьалонна аьлла, хӀокху Делан некъаца царна хӀара доккха гӀазот дора шен дегӀаца доккхуш дерг дуй. ТӀаккха и шен дегӀаца даккха а доккхуш, и дегӀаца даккхар, и эцу некъашца дуй, эцу дика хӀуманца нислуш, АллахӀ Делан некъ, АллахӀ Делан дашанца дуй, тӀаккха Ӏилманца, бусалба динца, хӀокху дуьненан юкъера дуй, Ӏилманаш, кхиамаш дуй, эцуьнца дуй, иза дукха чӀогӀа доккха гӀазот ду. Дукха чӀогӀа баккхий кхиамаш бу, дукха чӀогӀа баккхий масалш. И вайгара ваьш гайта а гойтуш дуй. ТӀаккха вай цу тӀехь дуй, Дала мукъалахь, къахьегчахьана, дукха чӀогӀа вайна АллахӀ Дала хӀокху дуьненахь беркат хьадоьллур ду. ТӀаккха иштта вай баккхийчара хийла олуш хӀума ду, хьехар далур дара, хьекъал далур дац олий дуй. ТӀаккха цундела и хьехар вай дӀакхачош, уггар коьртаниг хӀун ду, и хьекъал хьаделла далар, уггар коьртаниг хӀун ду, И цу тӀехь къахьега хӀораммо ша дезаш ду. ХӀунда аьлча и хьекъал ша къа а хьегна, ша цу тӀехь кхиам бича, ша цу тӀехь и Ӏилма совдаьккхина, оха дуьненан даккхий Ӏилманаш, даккхий дуй, АллахӀ Делан беркатанца дӀагайта масалш долуш, тӀаккха дӀахӀуттуш хьал ду иза дуй. Сийлахь волчу вай АллахӀ Дала Къуръан чохь билгалдаьккхина ду чӀогӀа деза аят ду: «بسم الله الرحمن الرحيم. والقرآن الحكيم», аьлла. И ду чӀогӀа деза маьӀна долуш аят ду иза дуй. Сийлахь волчу АллахӀ Дала иза аятца гойтуш ду, чӀагӀо ма йо ша хӀокху мудрый Къуръанца аьлла. И мудрость, и Ӏилма дуй, иза гойтуш. И Къуръан, и ша дерг мудрость аьлла дуй, мудрость хилар гойтуш ду иза АллахӀ Дала. ЧӀагӀо ма йо ша хӀокху мудрый Къуръанца аьлла. ТӀаккха цуьнан маьӀна, цуьнан кхетам, тӀаккха и мудрость, и Ӏилма цуьнан хьаделла делла дацахь, цуьнан хӀокху дуьнен чохь я Ӏилманца, я дахарца, я дика хӀуманца кхоччуш иза дӀадахьа хуур дац дуй. ТӀаккха цу тӀехь хьега дезаш долу къа иза довза деза. ХӀунда аьлча знание, мудрость шина юкъахь разница ю. Знание хӀора вай хьаоьцуш долу хӀума, иза муьлххачу дешар, институт, академи хир и, аспирантура хир и, университет хир и, кхидолу Ӏилмаш хир иза дуй, Къуръанца хир иза, знание цига хьаэцчи, эцу мудросто и знание нийса муха дӀаяхьа еза, нийса шен меттахь муха дӀахӀотто еза, цуьнан царна муха кхиамаш бан беза, эцу хьоле даьккхина, царна юкъахь разница иза ю. Цундела и знание Ӏамош лаьтташехь, и совдаккха дезаш ду, цуьнан иза муха и лело дезаш ду, муха цу тӀехь пайда эца безаш бу, муха беркате иза дӀадахьа, беркате шен низамца, шен дика хӀуманца дуй, эцу тӀехь кхиамаш дӀахӀотто дезаш ду. АллахӀ Дала и мудрость, и Ӏилма цуьнан, хьекъал цуьнан, разум хьайиллачул тӀаьхьа Дала мукъалахь, дукха даккхий беркатанаш санна, хӀокху дуьненан дика масалш долуш, даккхий дуй кхиамаш болуш, тӀаьхьалонан, тӀаьхьалонан вахьдуьллуш и дика беркаташ а долуш дуй. Дала мукъалахь вай къам беркате дӀахӀоттор ду. Цундела иштта аят ду: «بسم الله الرحمن الرحيم», сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дезнина Къуръан чохь хьахийна: «يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب», аьлла. Эцу аятца сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна билгалдаьккхина, ша декъалбина шен гергара, ша декъалбина шен реза хилла болу шен лайш дуй, ша доккха совгӀат лур ма ду, и уггар деза совгӀатах совгӀат дийр ма ду ша аьлла. И муьлха ду, иза мудрость лур ма ю аьлла дуй. И разум, мудрость. И доккха совгӀат ду иза, и деза хӀума ду иза дуй. Бахамаш ца баха цигахь, герзанаш ца баха, кхидерг ца баха, и хьекъал, и разум, и мудрость. Цу тӀехь къахьега деза, цу тӀехь кхиамаш бан беза. Цундела хӀокху дуьнен чохь дуй вай и дешарца, и кхиамаш дукха веш, хӀокху дуьненан юкъера Ӏилма хьаэцна, эцу Дела, АллахӀ Дела вай сийлахь волчу дашанца дуй, уьш нисдеш, цу тӀехь дика масал гойтуш вай, Дала мукъалахь вай тӀаьхьалонан беркате чекхдовла Дала аьтто бойла вай дуй. Тахана вай Европехь, хӀокху дуьненан яккхий пачхьалкхашкахь, цига ша цхьацца агӀора вай вовшах кхетарца дуй. ТӀаккха арабаьккхина болу хӀокху некъаца хӀинца тӀехь дукха чӀогӀа хаза митинг дуй. ТӀаккха вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй. Эцу маршонна как никогда дукха хаза вовшах кхетта, хӀара дуьненна а дӀа а гойтуш дика масалца, хаза вай нохчийн пачхьалкх Ичкери байракхаш дуй айбина, и резолюци дуй, вай тӀехь еш йолу харцо дуй, иза дӀагойтуш, дӀачуйила аьтто а хуьлуш. Иштта и белхаш дуй хьалха а богӀуш, хӀокху дуьнен чохь вай дӀагайта дийш долу хьекъалца, хӀокху дуьненан бакъонашца, международный законаш, праваш дуй, уьш дукха чӀогӀа кӀоргера Ӏамийна, уьш дукха чӀогӀа кӀоргера хьа а лаьцна, хӀокху дуьненна Ӏама а деш, хӀокху дуьненна эцу тӀера ваьлларг, И бакъонаш галйохуш верг, нахана зулам деш верг, преступленеш еш верг, убийствош еш верг, геноцидаш еш берш дуй, харцо еш берш, пыткаш еш берш, уьш дуй наказать беш, уьш совца а беш, и требовать деш, вай къам, вай хьалакхуьуш берш, вай молодёжь, вай нохчий, Дала мукъалахь, дӀахӀоттахь, и баккхий дуй кхиамаш царний, хӀокху дуьненахь боккха толам бу шуна, хӀокху дуьненахь, дуьне дахар мел ду вай, тӀаьхьалонна вахьа буьйцуш, дукха чӀогӀа дуй беркате некъ бу шуна. Цу тӀехь къа а хьоьгуш, тахана вай ма-аллара, ша вала волчохь, хӀокху некъ боккхуш, Делан дуьхьа аьлла, и даржалш дуьхьа а доцуш, и хӀокху дуьненан хӀумаш дуьхьа а доцуш дуй, баккъал ша хьоьгуш дерг, ша лелош дерг дуй, вай тӀаьхьалонна, вай къоман, бусалба дин Делан дуьхьа а долуш, цу тӀехь боккхучаьрга АллахӀ Дала аьтто бойла, вай Дала мукъалахь, цу тӀехь кхин а сов даьккхина, кхин а чӀогӀа Дала мукъалахь, эцу некъа тӀехь къа а хьоьгуш, АллахӀ Дала чекхдолу Дала аьтто бойла вайна. Дала мукъалахь, цхьана хӀуманца муьгурде, тахана вай хӀинца ма-аллара, кху дуьненахь хуьлуш хийцамаш бу, и Россия империн дукха хан даьлла, иза хӀинца хӀаллакйина дӀаер йолуш дуй, дукха хан ца йисна цуьнан, Дала мукъалахь, кху цхьана шераш чохь вай маьрша девлла, хаза ваьш даймахкахь цӀа вовшах а кхетта, хӀокху дуьненахь хаза дуй, Дала мукъалахь дуй, гергара мурдаш долуш, дика масал долуш, хаза доӀанца, зуькарца, сагӀанца, Деле беш кхайкхамаш болуш, дукха чӀогӀа дуй бартанца АллахӀ Дала чекхдолу Дала аьтто бойла вай. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала аьтто бойла вайн нохчийн къоман. Делера салам-маршалла, марша Ӏалла Ӏа дика. الله أكبر.